Mbunge wa gĩcigo gĩa South Imenti Daktari Shadrack Mwiti na umirite weru na gutetera ũritũ ngugi bwa Mwiti augĩte imwe cia barabara mutine jwa Nkobo iria kwirwa atithithĩte ni cia county na iterungu rwawe na kwarire gĩtũmi tauni ya Nkobo itegunikĩte mũno ni kumania na akari kwithirwa batayo municipality yajejanĩtie na ripoti ĩrĩa yonanagia Daktari Mwiti atongerete kĩrũritũ ngugi kĩrĩa bunge rutere ruru rwa Kirimara mutugikare na Chekinya. Nyuma ya kariba Nkobo gũcumiria kiumia kĩthiru gũtarĩria barabara cia tauni ya Nkobo ũrĩa cujuri marinya cite gwĩtĩrĩka na bakĩorotithĩria kĩara mũbunge wa South Imenti Daktari Shadrack Mwiti. Wetĩra ũitĩria nja kwa njapeti ũgaitĩria rũgũrũ rũu ũitĩrĩtie njĩra nĩ marinyake ĩtĩrengi ũitĩrĩtie kawoce imarinyake Etera wena mereta Nkobo konsolata imarinyake na ndinarwa mũbunge ũyũ Daktari Mwiti agikinyia ndiunga yawe ya mirandi ya witi na mbere kĩrĩ barabara ya uruko gũtegore gwĩkĩrwo rami nethirĩte gĩkano kĩa mĩgambo ya kuga njĩra cirĩ tauni ya Nkobo cirĩ rungu rwawe akiuga njĩra ĩyo nĩ cia thirikari ya kaunti ya Meru. Barabara cia Nkobo nĩ cia kaunti ibathũrane barabara cia county na barabara cia central government. Tutenda mantu ya siasa mono, tutenda mantu ya kwaria mono, turenda mono kuona South Imenti egwita na mbere. Na nduga anto bonthe itogwatanire tukurieni South Imenti. Kingi Daktari Mwiti ariuga tauni ya Nkobo ĩtigĩrĩ nyuma na mirandi ya witi na mbere mũno kwaga balabala injega na waguba roje ni untu akari na atongeria ba Nkobo nĩ baregeretwe ka municipality indi akiuga bota atongeria nĩ betete na mbere kwarania na atongeria bao kenda bagetĩkĩria mwito juu Nkobo ĩtuĩke municipality bambe kugunika na kĩgĩna kĩrĩa kiuma kĩrĩ banki ya Kimanthi gurukia mirandi ya witi na mbere. Anto ba Nkobo ibaregete kaibatura baregete ya municipal ene to kwaria nabo ruwa mono itogwetekia eka municipal no nto bange baraerwe billions of money batu tekyo turomba kuona ukona town ya Timau ni kwe wa mbesha mawa ni kwe wa mbesha ene Nkobo itekumba kuona sewage na manto ya water roje to kwenda roje rwekirwa Nkobo runenewa kenda tumba go supply nyomba cionde roje anto ibagwaka ende roje no ralwa kikumatene. Nyuma ya MCA wa Kalaja Wankwena ni Kimburugo kuga mutethereri wa mũbunge Mwiti no akuma mirigene ya Jaruo PA wa Daktari Mwiti aandikire Munjaruo ndienda kuga ndereba oku Munjaruo bato tuomba kuringa kura ochoko gera Njaruo ile chitango e kambuni neku ochinenkera ngugi koi kwa area ntobeto na ndi mũbunge ũyũ na acumirĩtie werune na kuonia kariba South Imenti mutethereria wawe ũrĩa umĩte wandine ya Nkwene. Kũrĩ na ndeto irathiũrũkĩte South Imenti ikĩragwo PA wa Dr. Shadrack Mwiti Munjaruo. Uni ni personal assistant wa Mheshimiwa Dr. Shadrack Mwiti na igitaria tukarite awe te anda PA wetha izi mtungi uraragiaria atwije ngugi yetu yo obisi na twitaira obisi tobwa igwa wana Karimba no PA wakwa official PA wojo no Lason ya kuma naja ofisi ya naja na ya Nairobi kumoruko wandine ya Nkwene gĩcigo mbunge kĩa South Imenti nkĩripotera ndeto cia Weru Juma rĩa kwariĩtwo nĩ Mũtungi Kare.